Di rumah bang.
patun pangalauku marado pambelimi sai suruh turohaku toni parbadiai asa sai tokong ture tangiaku marhite-hite gorni debata ama, dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot gorni tondi perbadia, natumo palangit dot tanoon, amen. Hisapan mahamu, songon pos-poso na ibaru tubui, disusuna dengan nasa mengasi, asalam gandahamu, marhite siani, molotung nunga didaihamu basar ni Tuhani, pujiamu madebata, hagogotai oloponamu madebata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, para sirohan na sumurung, dido hatamdo, ikon manaon hami, jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tuha sangapon, say parrohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dia porsiaon nature, asa toktong makirim dia heheon, dohot dia sangapon sogot silehononmu tu akan na porsia diho, amen. Tatangihon ma pati ini debata, imana tersurat di Yesaya 2 ayat 5. Betahamu, ale pinoparnis Jakob, merdala ni mahita, dia tiuran ni Jehovah, sahalinai. Betahamu,
Ale pinopar ni si Jacob, mardalani mahita, di hati orang ni Jehovah, imasatna, rap manggidogogo mahita tu ado pandribata, mangulaon naubar tu patik nai. Ale tuan debata, saya pergugui mahami, mangulaon naubar tu patik mi. Amin. Di bagasan uduk dot serep ni roha, tatopoti madosat tanagodangi, diadopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, para si rohan na sumurung, napungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mengasahon hati goran nami, na mengasahon asni roham nagodangido, saya asi maroham mida sadok bangso nami, saya sama dosa nami salutna, saya sungguli maroha nami, asamu baroha dot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Hata baga-baga taringot to hasalan dosatta. Songonod do hatani Tuhan Jehova. Nungaw pola hupasisi akka pangalosyon songon ombun. Jala songon ombun manorop akka dosam. Say mulak mahotuau
Ai au do sipaduaho hasangapon mani debatana di ginjang. Amin. Bukuna berdiai antara sanar gani, walau jahai lamutan dan diriku. Bukuna berdiai hatari Tuhan baik, lamutan dan dosani alani Hatanin debata nagabe epistel di minggu tasa dari on imanan yenet sian pasalmen 130 mamuka mayat sada rodiat tolu tajamar soring-soring jalait parpudi rap mahita manjaha ende hananak kok sian si Daud idama dengan nai dor sonang nai molotung pungusau dulan akan namarha maranggi. Rapin taman jaha songon nabur ni heron nama auto akadul sion ai disido de paldaga dewa pasarasa hanguan saat imasatna mertua doakan atu mangion hatani debata jalano pepsa amin. Parangan namona na porseai, na toktong mardalam rapon Tuhani, pamatangi Kristus dohuriai, sadona kirimon na porseani. Oh amu parangan ni Tuhan baik, borhat namona tutong tangani. Sayudur mahita rapon Kristusi, ramar surang kita pasang aponi, puji mazowana nabadiai, radon suruhan lalanong Tuhani. Oh amu parangan ni Tuhan baik, borhat namona tutong tangani. Taha tidakon maha porsiatai songon naina tidakon ni dongat tasa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di dibata jahuba ido ama pargogon na suatu dusan
na tumapalangit doot tanah. Ako siya Jesus Kristus, anak di bata Jehova na sasaday. Di mana kinibuan mo si Maria, nagagagay siyang pang di parbadia, at doras sa upuan. Iyo at wata, na tumawang na dirinig, di pauman na silatus, na matatarpatya ng ibanaw, iyaw pinasilang, na tuwat buwan-watulong yung tanong, na mula ng bulja di patuluhon, na manang ko, lawan mo siya ng di bata Jehova, ang manang perlu na sa utusan. Isimay na ang mamusak sa tanong, manguhuni harap na menunggu mama. Ako saya ang pagbadia, jaladan sa sandia na badia, uli ako panyakas dan akan na badia, doon pinasaan lusa, doon pinatay na mando, mula mangulusog dari ng hawak ng mati, doon yang ilang masinasugan. Amen. Shalom. Horas untuk kita semua yang hadir di sini. Saya mau membacakan beberapa poin penting Warta Jemaat, khususnya untuk kegiatan 1 minggu ke depan di Huria kita ini. Yang poin yang pertama, nama minggu, kuasi modo geneti, songon poso-poso na baru tubuh, dengan topik marparange di bagasan hati uron. Poin yang keempat, persembahan. Minggu 7 April 2024, hari ini kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan. Yang pertama untuk Huria, dan yang kedua amplop dana pendukung program gereja. Untuk minggu depan, 14 April 2024 di Pesta Huria, kita akan menyerahkan 2 amplop juga. Satu untuk Huria, satu lagi amplop khusus Pesta Huria HUT ke-13. Ulang tahun HKBP Bandung Reformanda. Poin yang kelima, Jemaat Manda, Minggu 7 April 2024 diterima menjadi anggota Jemaat Manda HKBP Bandung Reformanda, Resort Bandung Tengah, Saudari Esther Marini Boru Nababan, dari HKBP Sepang Pakning, Resort Dumai, Distrik 30, Riau Pesisir. Beralamat di Gang Suwardi, Bojong Soang, Bandung, masuk sektor 7812 Mabal Seltim. Jika hadir di kebaktian hari ini, kami undang untuk berdiri. Tidak ada? Terima kasih. Poin yang keenam, Jemaat pindah. Mulai Minggu 7 April 2024 telah pindah jemaat dari HKBP Bandung Reformanda, keluarga R. Siagian, Maria Buru Manulang dengan 2 orang anak, Catherine Tarida Buru Siagian dan Manuel Aron Siagian, beralamat Jalan Cigadung Selatan 7, nomor 23, Sektor Cibaganti, pindah jemaat ke Gereja HKBP Sleepy Resort Sleepy Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Poin yang ke-7, ibadah penghiburan. Hari ini Minggu 7 April 2024 setelah kebaktian pukul 10, tempat di gereja akan dilayangkan ibadah penghiburan bagi keluarga Nyonya Carolina Sibarani Buru Siregar atas meninggalnya Bapak Samsudin Rupinus Sibarani beberapa waktu yang lalu. Jemaat Sektor 12 RAAP diundang untuk menghadirinya. Kemudian poin yang ke-9, penambahan penutua HKBP Bandung Reformanda. Minggu 7 April 2024 telah diterima sebagai calon penatua Dr. Gigi Nagarin M. Sihotang SPBM, beralamat Komplek Taman Mutiara Blok E 38 Cibabat Cimahi, Sektor 10 Pajajaran. Proses pencalonan penatua melalui rapat jemaat di Sektor 10 Pajajaran dan rapat majelis partohonan. Poin yang ke-10, Sabtu 6 April 2024 pukul 14 sampai selesai, telah dilaksanakan pemilihan Ketua Dewan dengan hasil sebagai berikut.
Ketua Dewan Koinonia terpilih Sintua Porman Pangaribuan. Ketua Dewan Marturia terpilih Sintua Nyonya Yani Sidaputar Bursinaga. Dan Ketua Dewan Diakoni Sintua Tupak Yaya Simangunsong. Selamat melayani untuk Ketua Dewan yang baru. Tuhan memberkati. Poin yang ke-13, Pesta Syukur dan Penggalangan Dana HUT ke-13 HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Minggu 14 April 2024 di ibadah pukul 9 akan dilaksanakan ibadah Pesta Syukur dan Penggalangan Dana ulang tahun ke-13 HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Ibadah minggu digabung menjadi satu kali masuk menjadi pukul 9. Pada pesta syukur akan dilaksanakan penggalangan dana, pesta amplop, tortor, dan pengumpulan silua dari setiap sektor. Untuk itu semoga kita dapat ikut berpartisipasi di acara HUT syukuran ini. Jadwal pelayanan untuk tambahan untuk kegiatan sermon Inahana untuk hari Rabu ini libur dulu. Ucapan selamat ulang tahun bagi Amang Inang yang berulang tahun di tanggal 1 sampai 7 April 2024. Jika hadir di kebaktian siang hari ini kami undang untuk berdiri. Ini ada sekitar 15 orang. Oh ya. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 16 ayat 11. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan, di hadapanmu ada sukacita berlimpah-limpah, di tangan kananmu ada nikmat senantiasa. Selamat ulang tahun Inang, Tuhan memberkatin. Yang terakhir berita keuangan. Total penerimaan keseluruhan Huria minggu ini sebesar 68.150.899 rupiah dengan rincian untuk Huria 31.607.635. Sentralisasi 27.018.365 rupiah untuk pembangunan 1.577.899 rupiah dan yang lain-lain 7.947.000 rupiah. Demikian Amang Inang warta jemaat kita untuk minggu ini. Semoga informasi ini bermanfaat bagi kita semua. Mari kita satukan hati kita mau sampaikan doa syafaat kita di minggu ini. Bapa kami Tuhan Yesus Kristus yang bertahta di kerajaan surga, terima kasih atas anugerah hidup, kekuatan dan kesehatan yang Kau berikan kepada kami. Bapa, kami berterima kasih atas berkat dan penyertaan-Mu sehingga pada kesempatan ini kami masih bisa berkumpul bersama untuk memuliakan nama-Mu. Kami umat-Mu menyadarin bahwa kami masih sering berbuat dosa dan berbuat salah, namun Engkau tetap mengasihi kami seperti Bapa yang mengasihi anaknya. Sebelumnya kami paham bahwa Engkau mengetahui doa syafaat yang akan kami panjatkan bersama, namun biarlah kami mengucapkan doa sebagaimana keyakinan bahwa Tuhan sudah mengetahui apa yang akan terjadi. Ya Bapa, kami mau berdoa buat bangsa dan negara kami yang tercinta ini, mulai dari pimpinan yang tertinggi sampai tingkatan yang terendah. Teguhkanlah iman para pimpinan kami, baik itu Bapak Presiden dan wakilnya, para pembantu menterinya, dan para wakil rakyat untuk terus berjalan di dalam jalan-Mu, untuk terus berusaha sebaik-baiknya demi kepentingan bangsa ini ya Bapak. Bapak, kami juga mau berdoa bagi keluarga dan saudara kami yang sedang sakit, baik yang menjalani perawatan di rumah sakit maupun yang sedang pemulihan di rumah, antara lain Amang C. Hutajulu, Amang M. Siahan, Nyonya R.S. Yombing Buru Pasaribu, Amang Julian Daniel Tobing, Veronica Sitompul, Erdol Saribu,
Nyonya A Simanjuntak Boru Hasibuan, Nyonya S Sinaga Boru Tamba, Nyonya Sitorus Boru Tambun, Nyonya TS Utauruk Boru Lumbat Tobing, Nyonya Sintua Hamar Paung Boru Doluk Saribu, Amang E Hutagalung, Nyonya L Sihombing Boru Simanjuntak, Amang M Simbolon, Nyonya R Tampu Bolon Boru Samosir, Amang D Pakpahan, Amang A Manulang, Nyonya R Silalahi Boru Manurung, Nyonya R Simorangkir Boru Tampu Bolon, Amang M Pasaribu, Amang Sintua Dr. Andus C. Gultom, Nyonya P Manurung Boru Silain, Amang Sintua KM Panggabean, Nyonya Sintua CL Situmorang Boru Pakpahan, Nyonya R Panjaitan Boru Sitompul, Nyonya Huta Barat Boru Siregar, Nyonya Sitorus Boru Sirait, Amang Sintua RT Panggabean, Amang A Dolok Saribu, dan Nyonya Sintua H Sinaga Boru Siburian. Kiranya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan bagi mereka. Dengan tangan kasih-Mu berkatin semua para dokter, perawat, keluarga, serta obat-obatan yang saat ini yang mereka minum, agar melalui perantaran mereka lah tangan-Mu bekerja dan membawa kesembuhan bagi mereka. Bapa, kami juga mau berdoa untuk anak kami Timothy Simbolon yang masih melakukan terapi untuk kelancaran berkomunikasi. Kiranya Engkau yang memberkatin segala usaha yang dilakukan keluarga untuk anak kami Timothy Simbolon, sehingga terapi tersebut dapat memberi dampak yang positif untuk perkembangan komunikasinya. Bapak, kami juga mau berdoa untuk keluarga yang merindukan keturunan. Engkau tahu kerinduan mereka untuk memiliki keturunan. Jikalau Engkau berkenan, kiranya Engkau dengarkanlah doa mereka, berikanlah mereka kesempatan memiliki keturunan, sehingga sukacita mereka semakin sempurna di dalam Engkau ya Tuhan. Kami juga mau berdoa untuk saudara-saudari kami yang lagi mencari pekerjaan dan pasangan hidup, berkatin segala usaha-usaha mereka dalam mencari dan mendapatkan pekerjaan dan pasangan hidupnya. Berikanlah pekerjaan dan pasangan hidup yang terbaik di waktu yang tepat, sesuai yang sudah Engkau rencanakan ya Tuhan. Kami juga mau berdoa untuk tempat ibadah persiapan HKBP Lembang dan Sumedang. Kiranya Tuhan Yesus hadir dan menyertai setiap rencana pembangunan gereja. Berkatin semua pihak yang terlibat, baik itu rencana pengadaan tanahnya, dananya, serta perizinannya, sehingga rumah Tuhan dapat didirikan di Lembang dan Sumedang. Bapa, kami juga mau berdoa untuk Amang Pendeta Besianturi yang akan menyampaikan firman-Mu di siang hari ini. Kiranya turunkanlah Roh Kudus-Mu buat kami semua, sehingga kami yang mendengar dapat menerima, memelihara, dan menjalankan firman-Mu di dalam kehidupan kami sehari-hari. Inilah doa dan permohonan kami ya Tuhan, dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari
Dameni di batana sumurung sian saluh naroha ima mangaramoti akka ati-ati dohok pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita salukna. Huriata nama lasni rohai tadi minggu sadarion ima minggu kuasi modo giniti songon poso-poso naik baru tubuh hatan itu hata ima surat parjulu na surat ni si Yohanes di biduna parjulu mamukamai sian ayat sada sahak rodi 10 diuduti wana museda di bidu 2 di ayat sada sahak rodi 2 tapayuti hutma di bagasar wataganub na adong siang mulana na hubigi hami na niida ni mata nami na hupat noti hami jala na jinama ni tangan nami taringo tuhata hangulwani naung gabi patardo hangulwani nunga huida hami gabi huati dako kami jala huha baritahu kami tuhamu hanguluan nasa liling-liling nai naung adokya di adupan ni amai gabi di papatar tuhami na huida jala hubigi hami ido na hubaritahu kami nang tuhamu asa marparsauran nang hamu rabdohot hami tu amai dohot tu anak na Jesus Kristus do parsauratai ubahin na husuraton hami hatau tuhamu asaguk halalas ni rohamuna odo berita na hubigi hami sian ibana gabe binaritaho tuhamu panodang do di bata dang adong di bagasan ibana manang aha na hulum manang tadok naung saur hita tu ibana huhut taulahon na hulum pargabus do hita dang siula hasitonga kita alay molo taparangihon hatiuron songon ibana di bagasan na tiur saur do hita sama hita jala di payas mudar ni Jesus anak naido hita sian nasa dosa molo tadok naso adong dosata ta pauto o todo dirita jaladang di bagasan hita hasitongani molo tato poti akka dosata hapos ado ibana jala bonar manesa dosata jala payason hita sian nasa hageduhon molo tadok naso mardosa hita pergabus do ibana tabahin jala di bagasan hita dang di bagasan hita anggo hatana ali akanaha ubahin husurato tuhamu asa unang mardosa hamu molotung adong na mardosa adong do pangodyata tu amai ima Jesus Kristus partigori imana do pardingganan pasaihon akadosata alay dada hola dosata tung doho do dosa ni sadok portibion ido nang sahatna hamu amanami na nabi dongan saha porsiaong gabi saksi mungkin tidak enak bahkan tidak gampang Bapak Ibu dang ulau namura gabi si tidangi jadi adong madok rupani murado gabi saksi dina nasodiat tu si doa do lapatan ni saksi manang si tidangi di bagasan nguluna atong bodora isaran ni adong kecelakaan mobil dohot sepeda motor mate sada par motoron jala bui rasa tu pengadilan mulodong dangadong mediasi alani bodora disumpah bagaimana saksi itu Bapak Ibu apakah masing-masing manang kepercayaan bisa menjadi saksi yang bersaksi dengan sungguh atau apakah dia gentar setelah disumpah oleh majelis hakim pada ketika itu mungkin bisa mundur atau gabi biar manang budora gabi hitir-hitir nang ibana di nguluna saksi manang sitidangi ikon betul-betul marningot ahana ni dok na binegena nani alamanna dang boy mamireng manang mengarang bebas manang margajang dila rupane supaya yang satu bisa dimenangkan alani di persidangan sukunon ni hakim dora bagaimana dengan kejadian tersebut bagaimana
kejadian buha suku-suku ni nang hakim ketika ada saksi di dalam tabrakan tersebut. Bagaimana mergabus manang kecepatannya terlampau tinggi ni nama tu parsida motor pani bisa mergabus manang songun alugu doi bana. Begitu lajunya dia di dalam hal berkendaraan. Jadi buido aka saksi palsu rupani. Jadi buido siapa tadi? Ina hakim rupani. Siapa tadi sampai duluan di persimpangan jalan? Bagaimana dengan kejadian isedo na mga mudihon, bagaimana dan seterusnya. Imara berengot tadi aka saksi di panidangion, bagaimana ketika dia budura digadai, budura asa munang si na asing. Karena itu Bapak Ibu bagaimana ketika kita diperhadapkan, apakah di sisi kita yang punya kendaraan atau teman kita yang atau saudara kita yang sepeda motor. Jadi bersaksi harus objektif Bapak Ibu dan boy subjektif di tengah-tengah ninggulu. Jadi bagaimana kita harus objektif mana? Dia do natakas, dia do gabe siti dangi di tengah-tengah ninggulu. Jala dia do molo taauhong bisa kita karena di posisi yang berkendaraan mobil bisa menjadi kita subjektif dan objektif. Big behita mangida sida sada masalah bodoy nang di aturan huria pe bodoy nang di tengah-tengah ni huria pe akamang selalu tidak objektif melihat sesuatu bodoh naso diatur di huria pe bodoh di bain bodoh nang sudah rapot naung takas dititikon alani sesuatu ala namu di kamu ruas boy gebe sudah tang masai dia kabipe bana moding siu bahasa tu si idotong. Jadi dang adong pola nason iko baru dulan di aturan peraturan. Nang tadok kita peraturan alai dang di aturan mardalan di tengah-tengah ni nang huria. Ido asa maul gabe sitidangi gabe kesaksian di tengah-tengah ni nang ngulu akka amang inang. Atong songonido nang diturpukon bohado nang Apostel Yohanes gabi sitidangi natakas ibana di tengah-tengah ni nguluna songon sisian ni Kristus ibana takas alamasa dia kahurian apal jului mengkaburkan apakah benar Kristus itu Tuhan, apakah Kristus itu mati, apakah yang di kayu salib itu bukankah digantikan dengan orang lain, apakah dia yang sebenarnya. Kalau Tuhan kenapa harus mati di kayu salib? Ima pengkaburan di suasana di tengah-tengah niat kahurian perjului dohot akka aliran gnostisisme yang mengatakan hanya jiwa bersih kudus, tetapi tubuh ini bisa disemberautkan, bisa bergelimang dosa. Itu juga yang dilihat oleh Rasul Yohanes ketika itu. Bagaimana supaya orang yang percaya tidak diombang-ambingkan, tetapi bagaimana Kristus yang mati bangkit dari kematian, yang sudah menjadi garansi kehidupan bagi amang inang dan kita semua di bagasan nguluta atong asa porsia hamu jisdo anak di debata jalahamu akan porsia dapotan hanguluan marhite guarna na tutu paida di Yohanes 20 ayat 20 sadai. Jadi bagaimana meluruskan bersaksi tentang kebenaran di tengah-tengah ni nang nguluta nang idota buhado mabuan meyakinkan jolma asa porsia tutuhani imana parjulu beringotak kamanginang na paduahon manugiho jolmaon asa porsia pabua holat tuhanido mual nihanguluan dari oleh yang kita diperdengarkan firman Tuhan, kitab yang suci. Buku nabadia itu sima tasohali, tu sima tajalo akamang inang. Idora beringot tasawal buku nabadia. Jadi sada alok do di pertanyaan di dagu ditanya ke kami pendeta bagaimana keabsahan ketika orang membawa itu smartphone-nya
kejeknya, HP nak taruh dope. Jahamuma inna do dikompensi HKBP. Jahamuma tu Bibel, tu buku na badiai dang didok tu iPad, dang didok tu smartphone. Karena itu amat tahu. Bisa saja mang kita melihat yang lain. Setelah itu kita baca firman, banyak sesuatu yang menggoda. Kejahatan, dosa, bahkan film-film yang tidak indah dilihat mata bisa diakses ketika itu juga. Alani dak ya dang bolo panita GP dak ya pakai smartphone na lau marjamita so dibuat bibel tu siha dope jaladang di guru pe dang adong dope dirapot ni padita ni HKBP. Alani do mula kita bagaimana firman logos Kristus itu sendiri, kesaksian firman itu adalah Kristus itu sendiri. Amanginang di tonga-tonga ni nang mulu tahun bohado asa mengulai marhuaso, bohado asa gabe takas Yesus gabe hanguluata ima kesaksian nang dihita atong di zaman na moderno mungkin masih ada orang jala di tiki hurina parjulupi di dia do Tuhan inung ngadongi di partikian nuai ngope ra alani akatibo ni teknologi akamanginang di dia do Tuhan molo masa to tangan badi roham dihapur siamu dak sukun bohado pakka porsiamu bohado pakka porsiota idon nuai dak sukunota di dia do Tuhan ketika kita di dalam keterhempitan tantangan hidup di tengah-tengah kehidupan kita. Dia manaung di jauh. Tadi dikatakan aha manaung di jaloho, di daiho, di rasako, naung di jamaho, di tangami, taringo tuhata hanguluan. Dia mah yang kita sudah rasakan tajama hata hanguluani. Tu matata nata panok noti jalan na pinamasa di ayat sadai. Mau lihat tema tadok tu Tuhani. Atong imana tajama, imana teida, imana tahanguluhon akamanginang. Bagaimana kita sebagai bangsa Batak, molosoro bari tanauli, tu dia huamang, tu dia hoinang, tu dia hita. Totong di bagasan hahulumon, marporang do hita, di bagasan lati do hita, di bagasan okultisme. Tetapi terima kasih, buat Tuhan ada maksud tertentu kepada orang Batak. Firman itu, logos itu, supaya sampai kepada orang Batak. Siapa kita ini, Bapak Ibu Saudara, ketika Tuhan mengetuk pintu-pintu hari para pendeta, para tuan-tuan pendeta dari negara-negara Eropa supaya maksud Tuhan bangsa Batak imanang dia limi asa dapotan asa di bagasan panodak kita asa di bagasan hati urok kita ido masuk ni debata asa unang dinahulum be hoamang inang asa unang dahulum be bangsa Batak tetapi bagian dari panodang di bagasan hati urong mahita nang saluhutna di bagasan Yesus Kristus nang tajalo hata hanguluani atong molonunga di bagasan hati uroni hita. Hidupan idangyon ni si Yohanes. Buhado naung majama makanguluhon bersama Tuhan pengalaman kita sebagai orang Batak, sebagai gereja HKBP, bagaimana kita yang kita rasakan pada saat ini dahati dakon sonadot si Yohanes. Buhado naung betul-betul membuat kita nang tuhanguluan kita rasakan apa yang sudah Tuhan berkati kepada kita sebagai umat-umat Kristen, umat-umat Batak pada saat ini. Idura perbuini hatani di bata akamang inang idu kesaksian panodang di bata Allah adalah terang atong bohado gabe panodang hatiuron makukupina hulum nura inak kaningan saksi sidangi bukan gampang, bukan enak, dan murah-murai, alai bohado, padok ni hata ni tuhata, bohado naung taparangihon, sudah dalam perangai terang, hati roni akamang atong iko saurdok mak, namar pada kita panidangion kesaksian tungulu si ganupari, unang asing kesaksian tunguluna, unang hatana madok, panodang do di bata hapi ibana di bagasan nahulum pargabus dui tadok dangadong dosaku
na margabus do nang tadok di sinang di bata di tonga-tonga ni nang nguluta songon halak Kriste kita atong di sido buhado tutu asa takas di bagasan nahulum sekecil apapun terang itu kalau datang Bapak Ibu ke tempat gelap pasti secercah cahaya akan menerangi kegelapan dalam suasana di dalam ruangan atau rumah tersebut atau saurdot hata pabahenan kata dan perbuatan dihatai hatiron bekotok tong matong ngulu namar hatiron ngulu namar panodak kita dan di bagasan tadok tapau toto dirita di bagasan hasitongan tapi di bagasan dosa dope hita alani dangadok kita songon halak Kristen na sumar dosa atong dohnot tama ido nang tapis tahun nak kamang inang dihamatian dihahiyon itu hatta Yesus Kristus meneluhon hamatian do sorokna lau mengangkat hita sian gabo lisop ni dosa atau kita mau bersaksi bukan berbicara yang lain atau bagaimana kita mau memperlihatkan amang inang gaya dan mutu hidup sebagai pengikut Kristus mau mengikuti gaya dan mutu hidup Kristus di tengah-tengah kehidupan kita. Idora bohado gaya mutui ba pola sederhana mak di damai sejahtera mak tidak pilih kasih jujur di dalam suasana apapun. Ido tak kasatong jadi unang mamereng dilapik. Songon di hita rupani masa manueng amang ngenunga pemilihan di Koinonia, Diakonia, Marturia, bagaimana? Adang buyau, molo sodonganna dang buyau, molo horong nado buyau. Jangan begitulah, amang inang. Dari kita untuk kita pelayanan, kebersamaan do. Tadok, slugani masih haulungan. Ikut tarida mato, sahurdo mahata, doho pabahenan di tonga-tonga ni ngulu. Unang molo di dok, suatu dia kuni susul tu mau enggak lah. Gak mau, bah isiru na bui, isiru na olo di parsuduni. Alay nung ngagabi panodak kita, nung ngagabi hatiurok kita, nung ngata parangihon, Jesus Kristus hatiuron, Jesus Kristus panodang di tonga-tonga ni nguluta atong iko parsido mahidatong maparangihon hatiuroni, iko taparangihon ma nang sodangi, iko bagian di panodang ma atong ngulu ni huria doh nang ruasna di tonga-tonga ni ngulu natakas ido naung di bagasan panodak kita nakaning aliakanaha unang mardusamu atong takas ma gabi panidanyok kamuna diamai di bagasan Yesus Kristus ibanado padingganan pasaorho dosata dadahola tu dosata alai tu dosa ni portion itulah arti kebangkitan Kristus nunga di bagasan nang panubusyok kita nunga di bagasan hatiuron nunga tajalo songon huria jalan nunga bagian ni huria ni Kristus sita di hatiuron nasian Yesus Kristus apapun talenta haris makmar kita berikan amang inang di tengah-tengah ni pakubasyoni di tengah-tengah ni ngului jadi unang silomo-lomo mate adung do pimpinan ada aturan peraturan iku merdala disimat tong jadi dang semau gue di tengah-tengah ni huria daong ido takasna iku merdala dikro dirima ikon nang song majalo hatan di bataima jala emosi ipi harus dikontrol bukan ke dia, tapi bagaimana terang itu menjadi suatu kebenaran. Ido, akaman sekecil apapun terang itu harus bermanfaat, menghadirkan. Baso parhala ikut hadir hono namatong. Baunang gebe kemunafikan hati. Ulah si paula-ula, daong. Ikut takas do, gabe parhala do. Natakas dipajuun, hidup di dalam kebenaran, membenci kegelapan. Parangi hahulungon di tonga-tonga ni nang ulau ni. Itulah kita menjalin bagaimana hubungan yang benar dengan firman Allah. Kita jalin, kita cintai firman itu dan selalu dekat akan kehidupan kita mencintai firman di dalam setiap
kehidupan kita ido. Nani pentakas ninang Apostel Yohanes diturpukon asa takas bagaimana kita bertanggung jawab menebarkan kebenaran, menjadi terang di semua aras kehidupan kita sebagai umat-umat Tuhan akamang inang atau mulu nungga bagian ni panodak kita, nungga bagian ni natiur kita, badang betok kita tiak kamang olo kita Cun ama macam juji nang mulutak masa hasosahan manang parsahiton gabe tu datu manang tu akan di portibion di paduk doton ido ibana nunga di natiurau alai selado pe tunahulum di bagasan nang nguluna itu sangat kacau. Nang dope kita mau libon pasugit takut tu masa di Bandung nanti. Ai ido ang patitanami ai bibil du di jaha. Di nahusuku kami taringo tu hamaulon saiti. Bibil du di jaha. Jadi molo bibil merdumu ma natiur tunahulum bainon akamang itu menjadi sebuah yang objektif bagi kita ketika dukun itu mengatakan membaca firman asa dibudo asa diporo do hepeng mi asala soham ai bibil do ala Kristen naun namar detuon inarohamma akka amang inang daong jadi undang taguruhon nasongoni di tengah-tengah ni nanguluta tidak lagi terjadi okultisme di tengah-tengah orang yang sudah di dalam terang di bagasan panodang di bagasan hati uron nanguluta jadi ido nueng asa di pasisi nang hatan itu hataon nang ngulutai nang di bagian ni panodak kita nang di hati uron nasian tu hataita nang marparangi di bagasan hati urok kita nang saluna ikut tadima akamang talumubira bagaimana kita berjiran ketika sekarang di bulan puasa ba bui matong tapop pumati baunang gabe nung ngamar puasa halakan besay mangalangi kita di luluan datorop di tempat yang terang-terangan ya mengganggu suasana bagi mereka mari dengan itu juga kita tunjukkan bagaimana kita sudah menjadi bapak ibu pemuda-pemudi terang nang marparangi hati uruk kita di tengah-tengah ni nang nguluta tadok badi kita duta buya teh bidwi bisa ni alam nang betong gabe takas di tempat umum kita buat itu di kita do manggusia teh kita yang harum bagi orang itu bukan harum. Jadi bagaimana menjaga suasana kehidupan yang begitu amanginang. Karena kita sudah di dalam terang. Nunga di bagasan hati uroni kita. Nunga tajalo hati uroni ima Yesus Kristus. Ay panoda dang adong disi nahulum. Atong nunga diucat kita mang. Inang sian hahulumon. Siapa yang sudah di dalam terang. Dia sudah di dalam Kristus. Karena itu bagaimana kita hidup di dalam perangai, dalam terang dari Kristus nungaroi bana. Esa unod do holong ni rohan ni bata tu purtibion. Pola do anak nasa saya dilehon. Asa unang magu ganup na porse di bana. Alay asa hanguluan nasa liling, nililing na di parade nang tuhata nang disi atong. Gabe ama nama buan parangi hati mahita ina nama buan parangi hati mahita naposo nama buan parangi hati mahita kita hidup di dalam terang kasih Tuhan di persekutuan kita amang inang ima di paborhat nang topik ni mingguta di minggu kuasi modogeniti songon poso-poso nai baru tubui di kepolosan nama dok di lasni rohani ibana alani di ubuido nang tajaryak kadak dan kimerga busate kalau ada nanti mangaluliau dok madang adungate inna rona mangalulion di mana mama kata mama bilang saya tidak ada di sini berarti mama di sini ada tapi kata mama begitu inna kan bodoi jadi unang tabain akka panidangion akka kesaksian polos do pidak danaki di tengah-tengah ning uluna. Jadi ido akamang paborhato kita bohado gabi sidangi nang marhatiurok kita gabi panodang mahita gabi hatiuro mahita nuaing sugot rudi saliling nililingna. Amin martangi yang mahita. Tuhan mau lati marohanami diusuli kiti horohanami asa marparangi hami borhat di bagasan hatiuron panodang ala nunga hujalo hami panodang imaho Yesus Kristus do marhiti hatami do nang huhangunok ko ami nang mate humoko pami
Disalpokot Tuhan dosa di dulu Golgata ido na pestaw kami di ari hehon na balga atong dang kabur be panadaw nami na hujama na hutadahami ho Kristus di ngulu nami nang diroroho kami bangso batak na julusian hahulumon tuhat yuron atong diborhati himahami nang marparangi hatiuro kami bui gu internasional bui gabi marhauliok kami bui hami panodang bui hami satu sisik ni portibyon mga rerak bangso batak ala ni hagugoon ni barita na uli ala huha por siya'y hami ho Jesus Kristus naong di bagasan na tiur hami atong dia pihahulumon buy sisi molo ho Jesus Kristus huha po si hami do barita na uli takas huhanguluak kami ima jaminan nami Tuhan asa gabi saksi ni hatami hami ali Kristus di ngulu nami totong buy mga rerak buy gabi surat ni Kristus hami na buy di jaha humaliang marhite ng ngulu nami mauliate Tuhan hatami sa ime palopokon di ngulu nami asa marurat marparbuy Tuhan songon ima nang tanggal 14 Aprilon ima songon pesta ulang tahun ni Huriam hari Bandung Reformanda dina 10 tahun pasu-pasu Tuhan dia ka persiapan ni panitia nang hami pe mangulupor songon ruas Tuhan nung ajong hajong-jongan ni hamuliau mu Tuhan di jalan Sumedang di parson nami dohot ho Tuhan di Ganup hari Minggu Tuhan pasu-pasu dia ka program ni Huriam Tuhan tu akat kana asa dos nang roha maliho Tuhan naung di bagia panodak kami naung di bagasan hati uroni kami jalamar parangi hati urom mahami nang nasongoni nang ruas Tuhan boy bergandengan tanga kami di tonga-tonga ni sudi aras pakubasion Tuhan ubok kami dia ka amanami inanami namar sai tongon dia ka ruas ni uriam leo dinasida Tuhan hai pason homa Jesus padauni na sumurung dia ka na maluk tahu Tuhan di nasa minggu nak keruas ni uriam pasu-pasu ma Tuhan di hai pasun gu na gajang numur do las ni rohana sida do ak keluarga do ak pinopar 7 luan niarion buat kami Tuhan tikion yang akun ni hurio dia manami Tuhan Julian Lubatubing atau ngod di bagasan parsahiton asir roham Tuhan jamama di ngulu ni haposoon di bana di ngulu ni haposoon ni parrumah tanggaon Tuhan di pos ni rohanami tuho upasat kami Tuhan molupi mangadupi akka cuci darah Tuhan alai porsia dalan naulima Tuhan pasu omu asa makorhon hai rason ni pamatang di amanami Julian lubat tubik Tuhan pos ronami itang yang nami upasat kami Tuhan tuho rap hami uduk marseret ni roha Tuhan sahurion mangidohon majuhon tua rupamu nabadi Tuhan so ninang diulaw namin ng Tuhan nang di aka pangapulio pasu-pasu Tuhan na keluarga pasu-pasu na kuriam na pasato aka seksi totong masih patuguk kami di si mangido hami Tuhan urasi hami sia dusa pangalason nami asalam talup hami majalo nang dihasitongan ni barita na ulido nang dihabaoran ni pasu-pasum hami ali Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin terpuji Tuhan ta laos pasato pediak kita. Tuna tiur
tangiak koma peliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut si lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus hupa sahat hami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalan ramuti asa hupar rahasia kami pilianon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamhu tadahami gudang ni si lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say South Malomo ni Roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togiho tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Amin.
Habis baterai. Hah? Panas. Libur lebaran di Bandung, Raymond. Libur lebaran di Bandung. Oh iya. Oh iya ya. Teh Ane tadi sama siapa? Oh sama Budung. Budung. Personalnya sih orangnya baik ya Budung tuh. Cuman emang ya apa tuntutannya ini ya tinggi kayaknya ya. Pokoknya kalau bimbingan sama dia, aduh, Iya ya. bukannya tinggi terus kalau ngajar gitu menurut PPT. Oh ya? Dia ngajar, Nulis aja gitu. enggak, ada textbook. Oh. Dia bilang tadi, untuk apa? Mengakukan kemarin nggak ada. Kenapa emang? Kemarin nggak ada Pak Akap. Siapa sih usil kemarin? Organ, aduh, parah waktu mengapil itu benar kita kemarin. Kamu bisa kan mengapil? Mangapuli? Iya sekarang kan lagi. Tahu organis masuk nyaman? Kemarin si usil bilang berantakan lah. Siapa? Sius? Sila najib ku sila lain enggak. Kok siapa yang sulit itu saya bilang? Berantakan nggak ada pun satu yang bisa noknya itu. Gitu. Malu gitu. Udah sela-sela. Ya bisa kan bang, sebentar lagi bang. Iya, sayang. Ada musik apanya lagu? Ada, udah ada. Lagunya. Emang nggak ada ya? Coba tanya itu di seksi musik. Oh gitu, udah ada. Makanya kita tanya dulu di seksi musik deh. Soalnya Jangan-jangan udah ada yang bertugas ya kan? yang Kak Gaby kemarin dia dihubungi Hamin satu itu. Oh, Hamin satu ke Hamin dua gitu. Sama yang yang tugas pemain musik di kebaktian Terus saya cakek.